L'aquarium prend en pitié les autres eaux. Le ruisseau se déchire en courant la vallée. Au râpé et au caillou est sans cesse en aller. Comme en fuite, portant les glaives des roseaux. Ces glaives de douleur du cœur de l'eau docile. Le fleuve aussi s'exalte et se fatigue en vain. À s'élargir, déjà plus humain que divin. Hélas, car tout son songe intérieur vacille. De porter des vaisseaux, de réfléchir des tours, et d'être au gré de l'heure en ces vastes détours. Mais l'eau du canal n'est pas assez recluse. Trop impressionnable aux nuages, au vent, au jeu de s'argenter parfois quelque écluse, qui le fait blanc comme les cygnes, l'énervant. L'eau du jet d'eau surtout est trop impatiente de se grandir, de se lever comme un cimier, comme un beau vol de colombe qui s'oriente et que la lune attire en son clair colombier. Ah, c'est l'heure du ciel lointain et de la lune. Car le jet d'eau retombe en plumes, une à une. C'est chaque fois, dans la vasque, comme une mort, comme un deuil blanc qui s'émiette et qui surnage. Plus de reflets. L'eau trouble est pleine de carnage. Triste aboutissement d'un orgueilleux effort, quand il était facile et soif pour elle d'être visionnaire en restant naturelle. La mère aussi, qui voulut trop, souffre. Elle gent de se briser aux rocs aigus des promontoires. Flots opaques, aigris comme un jour de Toussaint. Plus incessant et qu'on dirait expiatoire. Sans cesse labouré par le vent et l'éclair, sans cesse fatigué par les vaisseaux véloces. Mère infinie en qui se fane un trésor clé. Perles, coraux. Et tous ces beaux écrins de noces, richesse intérieure, orfèvrerie en feu, dont trop voué à vivre, mais elle a joui si peu. L'aquarium les plein, toutes ces eaux vassales, que la vie intéresse et s'y associant, tandis que lui, de son seul songe, est conscient. Il n'a pas d'autre but que ses fêtes mentales, et l'anoblissement de l'univers qu'il est. Ou de l'aquarium dont la pâleur miroite, c'est comme si du clair de lune se gelait. Car dans le verre, elle s'éclose et se tient coite. Moins en souci des vains reflets du réel que d'être ainsi quelque mystère qui scintille. Et de réaliser ce qu'elle a d'éternel avec l'orgueil un peu triste d'être inutile.